Ken leiset chunga kakichat pen hi, minset ahi. Minset vang kadet thei lou pi. Sam kivo khel toh, potna ngam hilou. Minset jong hi ajeh jang umlou chu potna ngam hilou. Hiche a hi Pathen thu kahin sei a, Pathen lhacha kahung pan a, Pathen kouna kachan jou a pan a, thil ni hi strict tah kakive na hi chu khatna, numei. Anina, sum le pai. Athumna, lhagao a kipan a tahsa kichai ding, kakichat pen tah. Hiche thum hi, Pathen jal a kahung kiven na hi chu. Hijeh a ken thilha kakichat lou, numei kakichat. Thilha chu mu le kim, kimu lou a ja kho kasah lou. I got kha le le jong le kho lou, chamon jong helou, ken jong helou ka ja kho lou. Numei ni got kha hi boi a boi. Ba sam khat a i got chia pastor i vang a nungah khat in got kha kiti, ei, ei, ati u. Ba. Siren hung kingai chu na. Ti, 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 ti. Ama. Nungah khat in nagot kha, imacha nati lou vai le, akisuh talou mi nahi chu. Na rai fa rai thei te he ti le. Pengthah kiti hi, tahsa ngaichat thina ahipon, tahsa ngaichat jouse hetthemna ahi nahi. Hallelujah. Kilhagao mitsah a, kipal ponge, sum le pai kipal ponge, nopsahna kipal ponge, Mose sei hi tang, na thisan nam lai chan sea hi, lhanmol na jot tokah ahi, tahsa ngaichat toh natong na kikhen lou ding. Ijat tao jongle chun, na ngaichatna chu um thotho ahi. Numei dei jong um tho. Numei jong pasal vetlelna nei thotho. Numei tamtah na jipa na dem a, mi na pachat chat khu ipi ham, na jipa na dalha a, na intompa na deichat tai tina ahi chu. Pasal ho na thoh a ka thoh la lou chu chu. Mi na insapa na pachat, na pachat, na ngapa. Mi mama pan. Electric jong asem thei a, ima jouse bol a. Pipe dong ho jong in phatah kei cha, kivettuh ma. Electric gui aset jong la jop chet chet na. Nang la imacha don lou te, khat pa beh jong chu pengthah na nei le pha chu la. Ka kicheng lhon to, ka kicheng lhon to. Ibola na nga nga ham. Ka chi jeng ta ko. Na mai kha. Na lungthim ase poi thei ta. Mi ji na vet na, mi ji sangtah na koi a, na jipa na dop lhah jong hi, Pathen douna ahi ti na sumil lou ding. Mi ji deicha gunset na, ibola ji na nei ham. Na nga, na nga, phaten kivet thim tang mi. Basa kiji khoma na sa, na sa gi project sulu. Mang khat a ka dai pu jao, ti na mu lam. Ipi ham, mi nei mi gou na, na kisah lal piu. Tuni jan in, tulai a ka lungthim a cheng jing thu khat hi, thil i lhen ding dan hi, ka sei nom in. Vannoi leiset a hi, numei jong in kikilhen ahin. Gam le leiset i chenna ding eiman kikilhen ahin. Bazar a i che jongle eiman i choh ding, i neh ding ho khu hoitah kive a kikilhen ahi. Hiche a chu tuni jan a i topic dinga ka dei hi. Kilhen in. Choose, kilhen in. Tunia na angsung uva kipah tah ka din theina hi. Solal hi min eilhen ahipon, Pakai in eilhen ahi. Vannoi a hin song mantam jong aumin, sana jong aumin, dangka jong aumin, thil manlu tahtah, thil mantam tahtah jong aumin. Ahivangin Pakaiyin sana khopi ahin dalhah a, lei Bethlehem le Calvary a hin ipi chuna le ipi angaito a hung ham ti hi ka kipana lenpen hi. He came to choose me. Keima kilhen dinga Pakai hi vannoi a hung ahi. Ipi jeh a hiche kasei ham tile, vannoi a lhen thei ding, ngolpi thei ding, khampi thei ding tamtah um jongle, Pathen in hiche chu lhenkham asah lou ahi. Kachanga katou pet jong kakingaito ji chu. Miho hi gam thupi tah a che tengle, ahung kile tengle, agam umchan thu chu asei le, min angainom in ahi. Kei jong kadam a America hi khatvei kiche le kati chu. Nangho koma sei di mong mong a, sei di gahol di kati chu. Gam minthang, gam thupi ho hi, athu isei teng le mi thanom ahi. Airport lah dunga jong khu mi tamtah kitou khom ahi. Foreign langa kona hung ho khu min achom beh a aja ahi. Ajeh chu ahungna gam ahoi jeh. Eiloi chu Manipur a pat a kilengdoh ahi jeh ahi. Kihahdoh ngam lou ahi. Ahung kidong ding jong khu jachat um ahi. "Where did you come from, brother?" Thasetna um ahi. Ajeh chu Manipur a hung kahi, tin apetpet na koimachan eidei lou ahi. Ajeh chu Manipur hi minse val ahi. Land of terrorists, land of bandh, land of strike, land of agitation, land of problem. Thasetna um ahi. Touthang kiti hi sappao a hoitah a, giltah a study kabol ahile, tou a kithang kiti hi lengte tina. Hia hi Neisi Haokip in lengcha hi ve ta la sa khu. Tua thapbeh a, Touthang hoa toh kitu jeh a khu. Ka ngainom mong mong chu. Asanu ma khu ben thit thet in tin. Haltah a sa ka kipah lheh jeng chu. Lengcha hi ve. Vangam hi ka penthah na pat a solal a ahi ti ka hetdoh phat na hi vaicha ka kisah talou. Vangam ka lut ding, hinna lekhabua na min akijih bang chu lou a loupi e. Seiji ho chu thilha, thil kidang tamtah abol uva, thilha ho aga nodoh le kipah val uva, hung kile uva chu, kitai tah. Jesu koma report apeh uva le Pakai Jesun, thilha hon na thu angai jeh in kipah ahi. Hinna lekhabua na min akijih lut jeh in kipah in ati chu. Luke 10:20 a chu kimu. Hia chu thil ho hi i vet vet na hile, Pathen in adeilhen toh mihem deilhen hi kibang lou ahi. Ajeh chu mihem in dei kiti hi kinei chu la na. Tehset nunga jong, nunga hoi kiti, dei kiti hi tehse jong mang lou ahi chu. Kei jong ka kidatmo lheh chu. Pastor kahi vanga hi, ka kitimlalna khat um ahi chu. Nunga hoi ka mu ahile ka vet nom thotho hi ka lungdong chu. Ipi na suhmo ham kati vanga hile ka het thei. Ka ga seinom chu, mihem khat kiti hin dei kinei ahi. Amen. I dei chu akilhen jeh a, deilhen kiti chu ho pa ve chi akichi chu. Hilou ham? I deimo kilheng lou ahi chu. I dei khat kilheng ahi. Leiset a chomcha na hin sunga hi ipi na kilhen ham? Hinpi ding le, monpi ding le, machalpi ding le, gasopi dinga ipi ham na deilhen? Tuni jan in phatecha in kigel. Human market na Pathen ahunga vannoi leiset turan bol ahi Jesun. Ka kipana khat hi. Gam hoi hoi, scenery hoi hoi, gam hausa lah lah vah le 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 kilom ahi. Pakai Jesu Galilee a langa achen, cinema hall maiya ana ding e, ti jong ka het lou ahi. Amen. Ama vang ba, ama history i vet na le, Pakai Jesu Christa hi, adinna mun, atouna mun, aumna mun hi, mipi lah a hi jing jing in ahi, Pathen thangvah un. Ama interest, ama thanopna hi, nang le kei chunga thanom ahi. Nungah hoitah hoitah hung kisem a bazar hung doh khu, vetlou di pamai kasah chu. Nikhat chu bazar a, Paona bazar a kache le, numei hoitah khat hi showroom a hi ana um ahi chu. Mitlha louva kavet chu, pamai kasa e ta lom lom. Koiham khat chu la chang tei ding ahi. Tahtah chu. Kajinei jong kakisih le ve kiti chu. Ngamkhoyang thusei le. Hoi kasa vang. Kaloinu chun thil avetna, ipi ipi dress ho vetna, bang sese. Kei hiche nu chu mitlha louva kavet. Cha khu in matdoh ta ho kaloinu khun. Ipi navet ham atia. Chu khu kavet hi kati le. Nakum kigel da o. Vetnom chu kum in apoh ham. Hicha chu nungah hoitah kamu a chu, kalunglut dan, hoi kasah dan. Eikipe ding hile kalha lou hel ding chu. Dei kiti hin mi asuh ngol ahi chu. Tehse khat in ilhem le iti lhepna kalhah dam. Tehsepi khat in, "Oi pu, na on nalai am?" Thera. Gamtin sei. Nakum nalha kigel doh in. Kiti di chu. Ahivang nungah khat in, "He pa, iti nagel am?" kiti le, "Ipi o, ipi o." Lunglut kai. Hoi nasah lou, pha nasah lou, nalung in adei lou kiti chu nahinkho hi pui thei lou ahi ne. Amen. Pathen hi ipi nasuh ngol jou am atile, "Ka lhagao ngailua Jesu," ti chu. Pathen sungol jou hi mihemte lhagao ahi nahi. Tui dua dang chai poi, lhagao ngai a cha ahi ti chu cross sunga, hallelujah. Ise nao aboipi poi, na lhagao mantam dan aboipi ahi. Thil hi amantam ho hi kadei chu ken. Ipi ipi jongle amantam kadei. Kachoh jou lou thu. Kachoh jou ding hi poupou hen. Kukite manchah dinga Boeing khat kachoh ding. Upai kanei lou jeh a thipbeh a kaum. Leiset chunga hi dei kanei e ti jousen nakhut dom vo, dei kanei e. Kei vang kajao lou pi chu nadei uva chu. Ahivanga, mihem khat na ipen kiti chu dei kinei ahi. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in Egypt gam a kona ahin puidoh Israel te masanga chu Pathen in Mosi mangcha a ahoulimna chu, Vo Israel te, tunin Egypt gam a kona kanatoh kathilbol ho jouse chu kavetsah tauvin, na Pathen u lamkaina, namelmate jouse kasuhthip namu tauvin, nagentheina, nakana jouse uva keiman kadinpi nahe tauvin, itobang Pathen kahi nahon nahesoh kei tauvin, napupau Abraham toh kakitepna dungjuiya abanban a phatthei kahin boh ho jong namu tauvin, amavang tuna nakom uva kasei nom chu ipi ham, namasang uva hin phattheibohna le gaosapna, thina le hinna kakoipeh e. Tunin hiche hettohsah ding chun lei le van abonchan nangho hettohsah ding kakou khom e ti chu, hallelujah. Call unto the world. Call upon the world. Vannoi leiset pumpi abonchan kakou khom e, call them together to be your witness, ati chu. Nang chungchang hettohsah dingin kakou khom tai ti chu Pathen thangvahna. Ipi nalhen a, ipi hi nadei a, ipi hi nakilhen a, hitia hi hinkho naman hitam ti hi tuni jan phat a ikingaito dia kadei. Jim Reeves in la asan, "I rather have Jesus than silver or gold. Ti na. Silver or gold. I rather have Jesus. Van u leiset a sana dangka sangin Jesu nei kanom jo, iti. Hallelujah. Sana dangka sanga Jesu kadei joi, kalheng joi, ti chu. Hallelujah. Tu chunga i gamsung uva hi, na thil lhen le na thil dei in tunia hi gamla tah a Pathen a kona na puimang ahitan ahi. Jesu Christa chu mol chunga Satan in alhep ma chu ipi abol a, mol chunga agom lam in sing kati, mol chunga apuidoh a, vannoi leiset haosatna le thil jouse avetsah a. Iti ho jouse hi kakoma nadilsuh a, nadilsuh a, neihou ahile, aboncha kapeh ding ahi, ati chu. Kei hi lang mol a pat a football peh a kan peh lhah ding chu. Jesu boi lou pi. Chulai a kathil mu khat khu ipi ham tile, vannoi leiset pumpi sanga khu Pathen in, vannoi leiset ngolpi hile Jesu chu alhep lhah ding chu. Vannoi mite tobanga agel jeh a chu, mihem a pen jeh a chu, thisan nei a pen tah jeh a chu, thisan pu jousen leiset a mangthah ding thil ho hi loupi tah a igel tobanga chu, Jesun jong agel ding ham tia attack abol ahi chu. Pakai Jesun ima ding ti loupi. Leiset a ngolpi loupi. Na lhagao, nang le kei eiboipi. Eingolpi chu Pathen. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Chavang kun a hoi kitetna number one lanu khu. Kipah behseh a, alam jot jong kisuhmo leu chu. Ipi ham tile, lhendoh ahi jeh chu. Ahile hung kigoldoh a, kilhengdoh doh ho khu, kalung aset dan khu. Ajachat nu toh. Von la hoi tahtah a kikhui u. Reject chi. Hichu khu kadet thei lou a, kei jong hoi kitetna kajao lou chu. Khuti lou le kei jong Mister Universe a khatvei beh candidate na kapan hi dang. I kilhen lou ding hi ka by heart chu. Amavang, phat kitetna, chonde kitetna, kitah kitetna, um le vang kapan ding chu. Um lou ahi chu. Leiset miten ingolpi ho hi Pathen a dinga ngolpi kham ahipoi ti hi amasapen a kaseidoh nom ahi chu. Pathen cha nahi a, pengthah mong mong nahi ahile, leiset hi ngolpi chi hilou pi. Ngolpi kham jong hilou. Thipi kham jong hilou. Ju don ho kalungdon dan khu, ajinu sanga ju angailut u. I love you more than I can say. Ju khai o chu ngailut. Ju don khat kadoh chu, nei neipi na ngailut nam tile, kingailu ngai dam. Na ngailut le na jong san da ju na don ni, ju i don vanga chu ipi, inu ka ngailu poi ti nei lo. Kei o e bu ju ka don vanga, ka ngailut dan khu, ka loinu khu, khatvei jong ka be kha lou e. Ahile, na loinu chun, na ju don hi akipapi em, chi vang chu, akipapi dong mo in thi lou le. Tuni jan in Pathen kel ta. Ipi na kilhen dem, tu chung kemai. Pathen asei chu. Kasei na ngai a, kathu ngai ding hi na deilhen ahile. Hinna le phattheibohna nachan ding ti. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Amen. Adan chu nahen lhen chu nangai ding ahitai tina ahi chu. Judas Iscariot in kum 33 Jesu nung ajui a, Jesu thilbol theina jong amu, Jesu phattheibohna jong aneh adon, Jesu kidan dan jong amit tah a amu, achaina aman dangka 30 a Jesu Christa ajohdoh chu. Tahsa lama sum le pai joh chu Jesu sanga alhen ahi chu. Achaina ngai a nasa tingset a pau chu khopi pam a kikhai le atumpi pohkeh ahi chu. Chu khu Sadar Hills ho inpi pa ahi. Kani lei bol ho asa tingset a pau, ami u pau ahi ne. Amen. Dihna. Kei vang, hausatna jong kalheng poi, vaicha jong kalheng poi, Pakai, neilhenpi in kati chu kei vang. David in, Pakai, nangin neilhenpi na lampi a chu kache ding ahi, ti chu Psalm 25 ma. Hallelujah. Numei ho jong hi, insunga mou a hung lut ding le ajipa koma, ipi ipi le he boipa, nang thu thu kahe, kithat lou hel e. Ka thu thu, ihung kiti teng le kinah nama chu. Na thu thu ahe, iti le kituh mo lou chu. Na lo lo, ni lo. Koi cha khu lunghang dam. Suna jong, jana jong, nanga kahi, na lo lo, ni lo. Anytime is okay. Pathen thangvahna. Na thuti sei mana chu kichepna na kinei ding ham? Pasal in jong, mi in jong, koi hi jong le angainom chu na thu thu kahe. Pathen thangvahna. Tunia ibola igamsung boi a, insung boi a, na hinkho boi ham? Nangin na deitah a na kilhen. Hinkho na man, na deitah a na kilhen lampi a na chetah jeh chu tunia hi. Na chena lampi chu itobang lampi ham tina. Phatah kei chan ahet chet lou. Bazar a na che a alu na vet teng le nupi ho, amun mun na lhen am, apha pha na lhen am? Sei vo, amun mun na lhen vam? Ha? Apha pha na lhen vam? Ha? Numei khat in itia sei, ipi vanga kanei hiche jongsen pa toh kakichen ham ati. Vang ahipoi, hoilang na vet na hiche pa hi nei kilhen ham kati. Kei tabang hoi na kilhen mo ham ha? Nungah ho hi angol thei dan u, nungah hon mi avet hi apolang avet chu. Apasal ahina, a character, ahin dan, achon dan, alunglutna, akipehna, hetchen louva, ji kilhen sese chun alhen khel ding mong. Kaloinu tah Hechong Kohima ka kimuto lhon a chu sok hi chu ma. Idei mo behseh a. Na sopinu thu kasei. Idei mo dan chu. Mi kidei mo hiti behseh dei mo hi. Kahinkhoa min jong toda le kati chu. Ahi chu dap ma dap in tin, akei chu kasung ma nop mo le, kakitep lhon ni nikho la hung nai ta, hiche kon lai tah chu kaneh pah ahi chu. Mona kahoi, mona ka a chu. Kaneh pah kit hi chu. Gon jong kagon kit. Tua von hi kakivet vet le kahoi dom a chu. Aman hoi tah eijen phat na kahoi dom a chu. Ahile chulai a chu achi jam lou chu. Puldou toh, imut mo toh, gamtin kithokhom, neh phat hung jao kit nalai. Phone a kakihou lhon a chu, mi jouse phat na chu, ahi chu ka o hi ngai asah chu ma. As, napao dan, ikihou dan vang hi, na dialogue ho vang, aji ja ngam poi, ati. Tehse toh kilou eisah lou. Romantic tah ho kaga houlim kit nalai. Ahile. Ipi nagel a kihoulimna kati le, nathusei dan, napao dan vang hi pasal kadei chi tah nahi ati chu. Frank tah a asei chu. Ken jong ima jouse amin ahitai, akichai tai tia. Kiche chu vo hen. Imu chu kati anop lhah chu kisih val chu kati. Amitlhi va tut tut na. Bathroom a kache a, galu kit nalai chu. Ginmo mo jong kam jing ahi chu. Galu kit ahi chu. Nao vop dan dan. Ahile. Sot a bathroom a kona um a hung doh chu mitlhi lon lon na chu mit pom jing chu. Kamasanga tou chu kasei ding agenda jouse ka cancel ta chu. Ka mood off jing chu. Kei jong kavet na. Tunia vang hi giltah thu kisei le chilha lou ding ti kahet phat. Jong kati le. Pao talou. Nei deimo val ham kati le. Henge jong ati lou. Thip be, switch off. Kahethem nai. Mobile a kihouna jouse chu sumil jingin. Hibang lom lom a nadeimo toh na hinkho lum kei nachen ding chu kalung lal e kati. Hai tai te. Kalung ana poi, kalung ahang poi. Nei deimo jong kalai na poi. Kei thil hethem lou pasal kahi poi. Mi nei deimo bena lungleng a, alaina a, heart attack a thi ding chi jong kahi. Numei hi bang atam a. Khat a thei, khat a thei lou jong abana um thotho hi doh. Mi solal ji hi nom a kiu a sao tah ding nalai. Kalung neo lou. Ipi ham kalungletna chu, Pathen in vana thil jouse le leiya thil ho jouse hi solal toh dinkhom a kilhen in Pakai tile, kalheng e, eiti chu hallelujah. Mo mi kihi lou chule. Cha hi, kaloinun ka value ahet lou chu. Ahi ding mong chu mi lhagao a hung chapang, tahsa lam a hung chapang. Kahung kipat ta chu. Chong thil khat gasei inge kati. Kei kaneo a pat a hi, thil kiti ho kane he kati. Hai kane jongle ho kapai a, laiya kane. Komla kane jongle ho kapai. Bal kane jongle ho kapai. Atui kane jongle ho kapai. Alaiya kane. Solal hi nahet ding khat hi. Aho ahoi lou. Alai lang hoi e kati. Pathen thangvah in amen. Hallelujah. Hilou ham. Kon khat makeup abol a hoi. Powder, makeup, ahoi lou, kihoisah ho hi, ahoi tahtah pon ahi, kisem louva, hoi ho hi, ahoi ahi ne. Tulai nungah ho hi, electric noiya ivet le phatna chu. Jingkah a thodoh pat a ivet chu, vohpi jingtho pat bang. Vet thei hilou chu. Kagollhan lai a, kagollhan lai kiti le tang chu kiti bang ahipon hijongle. Ga kisei mai le. Kajinei nehung sot lou lai chu la. Ahile. Kollang nungah khon hi Petromax noiya tou ahi chu hoi kasah mong mong. Letter jong kajih chai ta. Jingkah a hi camp khat conference hi a, camp, amaho camp a chu kaga che chu. Letter hi kei jong hoitah kasakhao a kapoh a. Phule lou a lelut peh a hung jam ding kati chu. Henu, henu, jingkah a kache chu vo henu, aho ana khepet dan chu. Amai a, janlhah anu kang jouse, ana phet lhah pet tah kaga to chu. Vo Pakai, kabol khel e. Kakang kilungle jing chu. Ka letter jong kaboh a kapai jing chu. Hiche a pat a chu jan le mi vet lou ding ahi. Jingkah le vet ding ahi, ti hi. Chapter thah a kalut ahi chu. Pathen hin thil hi Mihem vet banga, avet lou ahipoi. Avet ahipoi, mihem lhen banga, alhen ahipoi. Pathen in mi alhen ho, akou ho hi ve nai le. A degree, apolang thila, alhen khatcha umlou ahi. Ahoi jeh, ahao jeh, abol thei jeh, alhen ahipoi. Ipi jeh a eilhen ham? Ilungset jeh a eilhen. Pathen thangvah in. Kei jong ilungset nua dinga chu kasuhngol jou thotho. Tua kaloinu khu, nadam uva le Sunday le namu diu ve. Kei toh kakichen masang chu hoi e chu. Kahung kichen chai lhon a pan ama hoimo cheh, hoimo cheh, kei kahoi cheh, kahoi cheh. Tahtah sei dinga. Kakihoisah hi a, kahoi mong mong ta chu tahi. Masanga kahung sanga kahoi lou. Kahung masat lai Christmas iman lai chu vet thei kahi lou chu. Kakong jong 28 bou chu. Tua kaloinun hoitah eisem, eisem a, eivah, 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 hoisel le tua hi. Thao jong kang thao doh, kamel jong hi. Phatvena ka kivet le. Kaphathouna bou e tulai. Pathen kathangvah chu na. Ahivanga, kalungset cheh cheh, kangailut cheh cheh chu ipi ham tile, numei ahoina pa hi, atahsa ahipon, ahin dan in, mi ahoisah chu, hallelujah. Pate, nahoi nai, nahao nai, nahin dan adih lou ahile, nasumelse hi, nahin dan ahi. Hilam. Pa khat keiya ihin dan adih lou, nu khat keiya nu hina hin lou, nungah khat keiya nungah hina hin lou, gollhang keiya gollhang hina ihin lou teng le chun, ihin dan dih lou pa chun isumelse ahi ne. Ken leiset chunga kakichat pen hi minset ahi. Minset vang kadet thei lou pi. Sam kivo khel toh potna ngam hilou. Minset jong hi ajijang umlou chu potna ngam hilou. Hiche a hi Pathen thu kahin sei a, Pathen lhacha kahung pan a, Pathen kouna kachan jou a pan a, thil ni hi strict tah kakive nai chu, khatna numei. Anina sum le pai. Athumna, lhagao a kipan a tahsa kichai ding, kakichat pen tah, hiche chi thum hi Pathen jal a kahung kiven nai chu. Hijeh a ken thilha kakichat lou, numei kakichat. Thilha chu mu le kimu lou a khoh kasah lou. Igot kha lele jong le khoh lou, chamon jong helou, ken jong helou, kaya khoh lou. Numei ni got kha hi boi a boi. Ba sam khat a igot chia pastor ivang a nungah khat in got kha kiti, ei, ei, ati jeng. Ba. Siren hung ging ahi chu na. Ti, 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 ti. Lama. Nungah khat in nagot kha a, imacha nati lou ahile, akisuh talou mi nahi chu. Na rifle ahi thei tahe ti nahi chu. Pengthah kiti hi, tahsa ngaichat thina ahipon, tahsa ngaichat jouse hetthemna ahi nahi. Hallelujah. Kilhagao mitsah a, no kipal ponge, sum le pai kipal ponge, nopsahna kipal ponge, mo sei sei hih tang, na thisan am lai chan sea hi, lhanmol na jot tokah ahi, tahsa ngaichat toh natong na kikhen lou ding. Ijat tao jongle chun, na ngaichatna chu um thotho ahi. Numei dei jong um tho. Numei jong pasal vetlelna nei thotho. Numei tamtah najipa nadem a, mi napachat chat khu ipi jeh ham, najipa nadalhah a, na intompa nadeichat tai tina ahi chu. Pasal ho nathoh a kathoh la lou chu chu. Mi na insahpa napachat, napachat na nangapa. Mi mama hung pan. Electric jong asem thei a, ima jouse bol a. Pipe lo ho jong in phatah kei sa, kivettup ma. Electric gui aset jong la ajop chet chet na. Nang la imacha don lou te. Khat pa beh jong chu pengthah na nei le pha chu la. Ka kicheng lhon to, ka kicheng lhon to. Ibola na nga nga ham? Ka chi jeng ta ba. Na mai kha ai. Na lungthim ase poi thei ta. Mi ji na vet na, mi ji sangtah na koi a, na jipa na dop lhah jong hi, Pathen douna ahi ti nasuhmil lou ding. Mi ji deicha gunsetna ibola ji nanei ham? Nanga phaten kivet thim tang mi ti. Bus a kijih khom a nasa nasa gi porchek sulu. Mang khat a kadai pu jaro ti ko namu lou ham? Ipi ham mi nei mi gou nahon nakisah lalpiu? Nakop diu ham ha? Kalunghang e. Kisei sei le kakilha so de. Hiche langa ding inge. Hallelujah. Hiche a chun sopite ho, kilhen kiti pa hi thupi mong mong ahi, ti hi isuhmil lou diu ahi. Hallelujah. Praise the Lord. Hia chu Deuteronomy, tuina isei pa hi Deuteronomy 31 na kimu ahi. Kasim lou ding ahi, ina kahin sim ahitai. Anal nal na mi masanga Bible sim jong khu Pharisee tu kasa jeh a chu. Bible phoh lele a baiya a Bible pohtel deh pa khu Bible Pathen kipana ahipon ahi. Na pohtel deh sangin Bible phaten almirah koi tup chen in lang Bible a kisun ho khu na hah da putang. Chu Pathen adei chu. Na lungthim a putang. Pastor khat in baptize abol e ti chu. Mi 11 hi baptize abol. Certificate ape. Certificate chan simdoh uva ahile baptize kibol jouse chu ajinu mina um soh kei e ti chu. Ajeh chu ajinu angailut behseh jeh a chu ajinu min chu alungthim a um um jeng chu. Kei kiti le, kati het song. Iga kita kha, kati song. Aga kise song. Mi khat an ta kha, song. Hichu chu ipi tina ham ati le, kangailut behseh a chu kalungthim a pumchena cheng jeng hi chu. Dih tam kasei chu. Hitia chu na inneipin na lungthim a lo a, na lhaidan Pathen in na lungthim a lo a le, iti kah a chu Pathen douna hinkho na man dem kati. Hallelujah. Thilsoh jouse, kachunga thil hunglhung jouse hi, Pathen kathangvahna hi, lungkhamna ahin pohlutna, Pathen eigeldohsah. Pathen thangvahna. Kipana ahung lhun jongle Pathen geldohna. Pahcha lei a kache jongle, O Pakai, hitobang pahcha hoi nasempi hi. Kamit toh kitoh hijat nasempi hi. Nalung hol louva kalung naholpi hi. Kakipana lom lom e kati chu pahcha lei a. Chi pol bei a. Scenery hoi thim le. Selfie. Selfie kiti jong hi phatah a igel le. Selfie a pona, selfies kiti chu. Kei selfie, phone, camera selfie khu umna chu. Ahivanga selfie kakilah kha lou. Angol kihia ichanga lim kila dam. Ji ipol bi hi. Kei chu mi ni beh apan lou ahile, kachanga lim kila hi kabol lou. Ipi ham tile, the word selfie, ei le ei kingailutna pa hi, Pathen jal a kakilhen lou pi chu, amen. Tuna ihinkho iman khel hi, nang ding nagel a, mi ding nagel lou chu. Na inchen ding nagel a, mi ding nagel lou. Hichea chu kani lei nabol u hila. Sapol neina ho vang chu abol atam poi tin nakhovel hou tam chu na. Hijongle igamsung uva hi, kani lei, ganja lei, ju jo, drug jo, brown sugar, injection kikap, khamna thei bol ho hi, ipi jeh ham, na insah, na inlhang, naji nacha ding, nagel thei talou jeh a chu, hitia chu hinkho naman ahi. Ipi ham nadei lhen chu, damsunga nomsa tah um ding chu nakilhen tah jeh a nabol khel. Leiset chunga nomsa tah a um dinga kigo a, nopsahna kilhen ho hi kavet nai le, nomsa tah a kichai khatcha kahet lou chu. Tuni chan geiya kei finding ahi. Solomon in ipi asei o, judu le thaodu le nopsahna dei ho chun vaichatna maljin banga hung lhung teitei ding ati. Kasei khel e. Hiche chu mi thase e. He who love pleasure will become poor, it is. Nopsahna ngailu ho, Thao du ho chu, hung vaicha teitei de ti chu, hijeh a hi thao kaneh lou chu kei. Thao kaneh lou jeh ba. Thao ineh da le, hoi jong kihoi chu. Tui hadoh na kadon chu tulai. Tui hadoh na kadon. Sum jong lut lou, imacha lut lou. Hoitah a idoh na le, kihoi cheh cheh, ijun jong chimset, i-eh jong a color kikhel jeng, ta hoi a hoi chu. Aman abai abai, aphat apha. Hichu kaboipi chu. Very cheap, very good. Aman lhom, aphat apha. Tui hoitah a nadon di chu. Number one, tuna ipi kilhen diu ham? Ken vang kahinkhoa, Paul in akilhen chu Pathen lunglhaina ahi, Pathen thangvahna. Jesu in akilhen chu Pa lunglhaina ahin, Paul in alhen chu Jesu lunglhaina ahi. Second Corinth bung 5 chang 9 na khun. Katup, kadoi, kadeilhen, kahinkhoa kaboipi chu, kei lunglhaina ahipoi, Pathen lunglhaina ti chu Pathen thangvahna. Choose to please God. Pathen kipana, Pathen lunglhaina. Hiche chu, mitheng Paul in deilhenna nei ahi. Kei jong hichea kona ho kalah a, tunia hi, solal kaboipi lou ahi. Min dem jongle kaboipi lou. Min seisei jongle kadem kaboipi lou. Min pahcha jongle pahchat kadei deh lou. Ipahcha ho chunga kakipah deh lou. Ipahcha lou ho chunga kalunghimo deh lou. Ajeh chu so chu katup kadoi hilou chu, katup kadoi chu Pathen lunglhaina ahi chu. Hiche a hi thu kasei tengle maipha kavet lou. Ahao mena salam ho kailou pi ke. Eon minister hung tengle touna hoi hoi napiu. KBC ho jong hi Pharisee tama chu. Milen milal ahung le touna hoi hoi napiu ba. Meithai chago ho kho le nung langa tou ahi chu. Adih tah meithai chago ho jong malanga tou di chu. Jingkah nilhah a an ngol a tauva, milhi longa, Pathen toh kihou thei ho chu. Pathen dinga milei, milen milal ahi chu. Mo masanga tou di chu. Minister ho hi ahung tengle nung langa natousah diu chu, achagu ho ban vetna nakoi u chu la. Crore, crore agu u chu amahon. Lakh, lakh agu u hi chu. Khatvei tou lakh khat ham khat houin sahna dan napeh u le, muvanlai banga nalen toupi uva. Kohima thu kasei le, ungul khu sei dam lai hin. Nia chu la na ungul sei chu. Kua lhai a. Tribal Development Director hi chu Kohima khu. Secretary na mi jaum tah i tho chu. Mai thim get guna kua lhai a hung lut ni ti last a hung lut chu. Mi nei vohcha nei a, lai a hi kua nan lhai lut nam kati chu. Ka pho le ka nunga tou di ka ho chun, oi pu. Nei lou mo, director pa, suhtal total le um ji helou chu. Hilanga hung tou a, ta na tou lou di chu nung langa kitou thim tang kati. Hiche chunga chu, hiche pa ngul kho sei chu lhagao chang ahi chu Pathen thangvah nu. Pengthah ahi chu, ipi na mi ho na ja behseh uva, pengthah thei lou chu na. Houin hi, kua sen leng lunga lhai a, hung lutna thei poi, vohcha hon jong abol lou ahi kati. Ei mi ho hi la la sa. Mola thang jong le, che ding ke. Pakai thupeh joi le, thei kahi poi. Na hahsa le khaini len doh ding ja khon na nom lut ji ji. Angai loi na ngai sa ka som loving. Pakai na tom ka kin ahi. Na vahchoi la sah le, khaini na suh nam, na tou nam chu kitoh lou. Hello ha? Number one. Joshua in ipi akilhen ham Israel te masanga, kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol diu ahi. Tunin na insung mi ijat ham kahepoi. Member ijat ham kahepoi. Nang mi nupa sese seng nahim kahepoi. Chanu chapa nei nahim kahepoi. Neilou nahim kahepoi. Aching nahim kahepoi. Amavang ipi nakilhen ham? Joshua in Pakai kin bol akilhen e. Hallelujah. Kidang kasa dan chu, Noah le insung mite chun, ipi ana kilhen am tile, they had choose to obey. Pakai in, kong kisui in, ati dungjuiya, kong sui seh seh chu, bol dinga ana kilhen u ahi, Pathen thangvah in. Hiche Noah te jeh a chu tunia, hiche gam a mi hijat ipen doh thei u ahi, Pathen thangvah in. Ipi jeh ham, ipu pau Noah in, ana lhen chu, Pathen deilam tah ana kilhen kha jeh a chu, tunia generation ijat hi, vannoi leiset tol, ilho uva, ichut uva ahi, Pathen thangvah in amen. Hijeh chun pate nute tuni jan a hung kikhom jouse hin, ipi na kilhen dem, Pathen in vang option akoi tan ahi. Gaosapna khat kakoi e, phattheibohna kakoi e, hinna kakoi peh e, thina kakoi e, vo Israel te, kilhen tauvin, ahi chu hettheina, kaloupina kamusah tauvin, kakidenna ho, kathilbol theina jouse namu u ahitai. Tunin nahet u ahitah jeh chun, ipi lhena pha ham ti nahet tah jeh u chun tunin by force kabol poi, nahon kilhen uvin ati. Pathen thangvah in. Ju ngol thei lou hon, ju ngol theina dingin nei taopeh nati chu. Kalunghang a itakin nangho kadonsah uvem kati. Nangho nomtah a ju nadon diu, adon lou pa katao kit nalai ding. Adon lou lou sei hih uvin kati. Tao ngai lou pa chu ingol le kichai. Nadon masanga natao lou, nangah na ding tao ngai lou. Ingah le kichai. He pa, kangah thei ding nei kithopin. Itia adon na dinga nakithopi kha a. Angah na ding. Ama nabolsah dan dan a. Kangah thei na ding nei kithopi. Kakom a hung tao ta. Kabol di. Kabol ji kahet. Hello. Nupi ho taona chu adang lou. Pakai, ijat vei khaini ngol ding kati vang kajou mong mong poi mihem in. Kakihabol le kadu cheh cheh, kakidu cheh cheh. Nakihabol le nadu cheh cheh le kihabol da ta. Nga le chun kichai. Amen. Hello. Kei vang khoh kasah lou. Ningkum a colon operation kanei. September a chu. Colon operation kibol chai doctor pa kadoh chu ipi ipi kaneh dem kati chu aman. Apha pha ne ati. Apha pha chu ipi ham ati le aman. Thao ne hih in. Malcha ne hih in. Hahsa lou kaneh da e. Kaneh da le chomkhat ni kalol boi chu. Chi aboi bou chu. Kilometer 1 jong lhing lou chi chi kikah chu boi hi. Chilai kho dalhah thei popo le anoi lang hon ahet lou pi chu. Akile lut lut khu, factory a le lut na le apei na jeng ho lou. Chilai kah chu boi. Chilai kah. Melse lam. Kuki mihem. Kuki chapa chanu mihem ijat ilol in ithao hi najah u cha lou ham? Ha? Hichin nasuhmo le at jeng tong a. Vol lol, kiche o, phet. Geldoh soh peh tio. Kei vang, kalol toh kitoh kalhen talou. Kasung kalai toh kitoh. Kathisan kaphe phatna ding kakilhen. Hijeh a tu jing tu jang kaneh ho hi. Mary jong kei toh kivop sot le nagon teitei ti. Kei toh kivop mihem kiti chu atahsa phamo lou. Pha teitei ti. Ajeh chu ipi a kasem tile. Atui a kache lou chu apha kache. Isaiah bung 55 chang 3 a khu, "Eat what is good." Neh jong hi apha kakilhen a, atui kaboipi lou. Atui jouse hi atamjo, tahsa a phalou. Alhum, phalou. Malcha, ilol toh kitoh, ito toh kitoh lou. Natahsan lou a le, nalol ahet dan lang, nato lang aheng ta. Nale tho le tui chu la na, nato khu, nu tho ta. Veu ta kati. Eimite chu ahitai kihil lou le kihethei lou. Miching itam lou jeh uva. Sopo kipudoh ahitai. Dinam kasei hi. Ha? Atui a che hita. Natong talouva, alhum lhum in neh uva, thao in neh uva, vohsa in neh uva, bongsa thao in neh uva, ipi ham ikilamdoh, sugar. Ipu ipa ten sugar anei lou chu, min ulsa lou nga na atoh uva, bal lei, mai lei, encha lei, mim lei, changpal. Chang le mim atu uva koimacha, sugar vei a, BP stroke nga thi lou. Tulai a, hoitah a naneh a, natong lou hoila naneh a ahile, nathi nading abai abai chu. BP stroke. BP hu ipi ham, brother project ati chu. Na brother pa project nga nachuh ding. Nathei ta. Kei hi ka BP nem chu tila. Khatvei hi ka BP nem val in ti in kipei jeng chu. Taona iti kaman vanga che talou chu. Chephat nai. Kathal nga rehsah kaum a kaji kachaten kalu akoi nem uva kakeng hi aphoh sang u. Kakivet vet le. Kanui hung jai chu. Dam ding kadei dan chu. Kakeng lang asang a, kalu lang anem a nem. Taona kaman le, Pathen in, chungnungpen Pathen toh kihou a, hitia chu nei kihoupi ham ati chu. Chapa Pakai kabol khel ahitai ta. Phat tah kakithodoh khu, taona jong kamang e. Phat tah kakithodoh le, ka BP normal e. Tuni chan geiya hi Pathen lungsetna, sang jong sang lou, normal. Ahi chu normal a um teng le ki normal e. Normal lou ngen a um jeh uva, ki normal lou. Hallelujah. Hiche a tua hi. Tu chunga jong pate sponsor program ja ve tong u. Sponsor Men Department Center Church Salem Sapormeina sponsor by kiti chu neh le chah nop nop kikhen jongle i vah jou mama u. Ahivang vohcha kailou jeh ahi. Amahon nadudu kisei teng kasei lou. Ahi chu kadudu sei lele avah lele kailou chu. Neh le chah hol kailou chu. Hiche lunglhaina hol kailou. Pathen in i solsolna ahi. Solal lunglam boipi talou a, Pathen lunglam kaboipi chu. Min asei pon kakilhen ahi. Pathen thangvah in um hen. Amen. Hiche a chu tunia hung kikhom jousen. Nangma kilunglhaina pa nadalhah a, Pathen lunglhaina hi nakilhen ahile, ana ven, nahin jong nahin ding, dam jong nadam ding, na inchen kisuh ding, nachenna mun nom ding, na insunga chamna leng ding chu Pathen alunglhai tengle, i vangset lou hel ahi chu. Pathen thangvah in um hen. Tuin kahung kai ho chun nahen, alunglhaina mite lah cham le heng. Pathen hi chung uva lunglhai lou pi chu kahet chu, i chu ilah uva chamna um thei lou pi chu. Nupa jong kitoh thei lou, insunga jong kitohna leng thei lou. Nupa jong kingailu tah kihou thei lou. Nupi ho lah thou masasa khu complain bol masa jeng, strike bol masa jeng. Athou masasa, alunghang masasa. Athou nu kha kha, alunghang nunu. Lunghan a kikitet. Naitoh jongle, lungdam sel a kitong lou chu, eimi nupi ho chu. Nasuh kai jela. Ken ma jouse bol nave ta. Naosap te, officer te, losang te, nomtah in lum nave ta. Nasuh nu ken in boncha kai bol in katin. Kabol chai tengle nathou nave nge, vosap te. A sentiment an toh kha dan chu chai nalou. Tua ve ta. In jong nom, i chennau gam jong nom cheh cheh tang international highway ta chu. International highway panga cheng te tau chu. Moreh lamlen khu ve ta. Aji jang um talou. Anop dan khu. Four lane hung che di chu, i gam vai. Na mi mu hoi, avom jo hung ding Korea, Japan, Asia gam a mi jouse na dam soh nai le, nan mu soh kei di chu, chilai na hung lhai di chu. Hia chu tunia hi ipi na kilhen de ham. Gam nom cheh cheh ding, in hoi cheh cheh ding, in nom cheh cheh ding, amavang, asung hi kichai di chu. Ipi a kichai di ham, nopsahna ngen i del tau chu tunia hi. TV hi le ahoi pen, mobile ahoi pen, aman tam pen, iPhone. OnePlus mobile. Ka choi jou lou thu a OnePlus ka dei chu ken. Ibola ka dei ham, OnePlus One. Jesu le solar kigop le, aji jiu me, kipa OnePlus ka dei. A meaning hoi chu. Pathen thangvah. iPhone ti vang ho. I ki jao ti a ho ka tha si kit. iPhone. iPhone am le U phone hung doh nalai di chu. Ka tha si chu. Aba OnePlus ka dei. OnePlus Christ. Kei le Christa ka kigop mai le, aji jiu me. Pathen thangvah na. Hallelujah. Hia chu tunin sopite, Pathen in adei hi, ipi pi jong le, ka lungto ding le, ka thusei kingai ding hi, vo Israel, kilhen in ati chu. Hallelujah. Ipi a sei ham, Pathen thungai chu, i kilhen teng le. Phattheibohna hol angai poi. Pathen thu i ngai ahile, Pathen phattheibohna nei jui chu. Proverbs chapter 8:18 chu ve nai le, "With me are riches," ati chu. Pathen in ibola ama kilhen dinga eidei ham tile, Pathen i kilhen teng le, Pathen a hi ahoi jouse, apha jouse, anasa jouse, amantam jouse hi Pathen a um chu Pathen thangvah na. Na tahsan uve. Solal in Pathen a kilhen a, peta, paralyze kahi a, ka dam thotho chu. Ka insung uva, ka pa le ka nu lungdonna hi, dam sot ponte, hing sot ponte ti hi, kei hinkhoa min aha seipen hi chu ka neo lai a. Tua jong chu mi healthy tah, mi hat tah vang kahi lou pi chu. Ka sopi kei sanga hoi jo, ka upa, ka naopa, ka insung uva ahoi pen teni hi, ju le sa neh jeh a, gangtah thi ahi chu. Ipi jeh ham, leiset nopsahna kilhen lhon jeh a chu boi chu la. Solomon in haosatna kilhen a, achaina ipi kilhen ham, regret, a result chu kisih chu. Ka hao nom e tiu sin khut dom tiu. Ka hao nom e. Dom ta hih ve tau chun ajeh chu. Akisei ding e nahet jeh uva hi. Lamlen pa ma cheng ho hiche chu nahil hah nau hi. Leiset chunga mi jouse kitona hi kasei nom da. Let ding idei soh kei u chu. Hao ding idei chu. Minthanna idei chu. Ikitona hi chu. Tepi le mou hi kavet nai le bola kitoh lam ti kakho lai le alen ding kichu chu. Eimite le gal atam nei pi nam koima chan neo kidei lou chu. Let idei jeh uva chu. Khatcha kilen lou e. Neo idei teng le Pathen in isuhlet diu. Pakai mitmu a kisunem in, hutile aman nachoisang ding ahi ti chu. Eimiten tunia ipi kilhen uvem? Pathen lhagao mi hi sanga, lhagao a dim sanga, Pathen thu a hat sanga, Pakai a hat sanga, inchen, louchen, haosatna, nopsahna kilhen jeh uva tunia khatcha ihinkho hi man thei talou. I'm so sorry. Kakilhen lou. Kapan kaneo lai pi sam, Lalboi, ji nei da tan, naji jong vah jou pon nate. He pa, iti nahet nam tile, na umdan a kahet e. Numei vah jou chi nei poi. Namel jong hoimo, nathase kit, natui du kit. Kon nang hi nakilhen dem ti. He pa, aji ji hung um nante kati. Kei hi, kaneo a pat a negative mi kahi lou chu, positive tah kahi. Thil a sisia la kalah lou. College a koima chan eikivoppi lou, kalhase lou. Aphat hung lhung lou lai ahi kati. Tua hi Pathen lungsetna i kivoppi nom tam ta sela. Hello. Tahu, i venga ka chen khompi jong ka pah kipah chu, "O Reverend Pu, nang veng sunga na hung chen vang hi, anom chom lheh e, ka sunga lum e," atiu ta chu. Ahivanga matric ka fail lai, lekha ka sim jou lou lai, school fee ka bat lai a chu, koimacha ka kim ka vel a hung kithah lou chu. Thilha ho la ngai poi, nangho hi thilha nahi jeng uve kati chu. Ka inneipi masa chu aupan, Solal toh na kichen popo le ka hou. Ka naonu kati lou ding nahi ati. Khatnu jong lou chal tho chu, niti dan ati. Apa ha pan dan chu, niti dan ati. Ahivang ken ka het chu, ahi chu i lo tam ngap lou chu. Ahi ama ka lut tela chu ka lha lo 400 hi chu. 400 tolop sangpa chu kon ma naonu apeh nom doh. Na. Ai tia hung im ding la, koiman mu pha lou na. Tolop ka san masat pen a chu ka loinu ing den ahi chu. U Lal, lhakhat tolop mama ta, hinge lhakhat tolop ve kati. Ka nungah lai chu phaleh sele, 500 nga ka pocket money ahi, ti chu ken. Na nungah lai a, 500 hi, na nupi phat na, 100 leng lha a, 400 ahi kati chu ka lunghang. Second hand hita chu la, leng lha ding mo chu. Lungkham lou kahi chu. Ipi a ka lungkham lou ham? Ken sana, dangka, leiset hausatna, leiset loupina hi kana lhana le ipi khoh tah a, Pathen ikouna hi kana donbut ding ham? Van le leiset sempa, asunga thil jouse neipa chu kakilhen ahile, tu pet in min hethem hih jongle koimachan Solal thil lhen hi alheng khel e, anti lou ding ahi ti chu 1990, 89 Kangpokpi a Pathen kouna kachan a chu kahet ta. Ka future jouse chu Pathen in kicheh tah a eimusah ta chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Kei tunia IEM in missionary khat a kahung um theina chu John bung 6 khu chu. Nga ni le chang lhah pheng nga, hiche sung chu chapang neocha khat sakhao a kona kiladoh ahi chu. Jesu khut sunga koi uva, Jesun taona nei a phatthei boh phat na, mi 6000 jen chun aneh a paipeh 12 val nalai chu. Hiche paipeh 12 jong khu hoitah study kabol le, 13 hiding chu Jesu a jao talou chu. Jesun anungjui ho number chu 12 chu, Israel 12, phung 12, seijui 12, Jerusalem gate jong 12 chu la na, 13 lhinglou ahi chu. Jesu Christa hi ama ding gel louva, anungjui ding ho gel pa ahi chu. Hallelujah. Kuki ho lamkai a Jesu apan ahile hiti pou te kati chu ken. Kaneo laiya bu kaneh teng ule, kanu le kapan asei khat hi, kalungdonna khat asei lhon. Chapang in atoh kin angai poi ti. Alu kaduh kit le, chapang in alu kin angai poi. Atui jouse amani nupa kihom lhon. Ahile kaneo laiya chu, kanu le kapa hi kagel gel a, vo jang na nu che, eimi nu, eimite nu le pa te ho. Bal anam atam atam asao pa hu. Nasam ahoi poi, hiche hoitah naneh ahile nasam sao ding ahi ti chu. Chapa nal deh duh chu kate, kilhai man lou a kival, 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 ilu soh jeh na kini chu. Isam le pha mong mong lou tuchan geiya, tou kal kit nalai hile namu. Ahile, akingai, akina ngai poi, akang iti kit le nanu ahi ti kit chu. Hoilai a kijih ham nanu ahi ti chu. Atui dom, a-al dom, amol dom jouse chu, chapang akina ngai poi ti chu. Amani naneh a thil a thil lou, nala nalou chu. Kei hung cha vang hiche hi, Mitha pat na bol dei he ta. Kapa tao pet ta, tao soh da chu kapa hi. Atao kah ahi. Ato kaneh chu ken. Ato kaneh chai a chu aban kabon le atao, amen ati phat na kilap talou dang chu. Ato hoi ta kalhai a, kalhai min dia kabal. Atui ta. Mol jat ahi chu. Hicha hi ipi jeh a ato kine ngailou ham henu kati le, akiphun se ti chu. Ato kaneh a pat na hi, sun nilhum a, jingkah a pat na nilhah lang chan gei, kaphun nam ta kangai chu. Kanga nilhum kei, phun lou hi lai chu. Hicha hi ka confirm chu ipi ham ati le, atui jeh a chapang in akine poi, ati thu va hi, akine mo poi, kane in kaphun poi, ti chu ka confirm. Hia hi kei khang a hi modify kabol ta. Kachate jong sapang kakitsah. Kajinu jong vohcha kaneh uva apang kakhosah. Kaveng a ka u te hon, iti numei pipin sapang nakhosah. Numei jong ha nei, numei jong kam anei. Avalna jong ahom, eiho a jong hom, ama jong hom, aval la lut. No explain. Hoitah kaneh sa. Khatcha thilou piu. Damsel u. Hallelujah. Ipu ipa te thuhil hi, ikasam ho hi, mihem thuhil ahin, chunga kon ahipon ahin. Amen. Tuna eihon ikilhen diu hi, Pakai in ipi asei am? Hiche pa hi nalhen diu chu, nachepi diu chu. Amen. Pakai in hitia asei ahi. Kami upa pa min asei, kapu kapa te chonna hi, kapi kapu te chonna hi, Kuki hijongle chun, napu napa te chon ngai a chun, nachon chon ahile, Kuki nahi den ding, Pathen mi nahi talou ding. Pathen mi hi masa ta, Kuki chu ahile thisan hi chu. Leilam hinkhoa chu Kuki kihin ave ta. Tang hi bol lele va Kuki jong bei tultul ta hi. Ana heu cheh cheh ta. Chomkhat jou til Kuki kihol mo di. Kihol lou jong hi, achai cheh ni la na gon. Nang Kuki da te, na te ei. Mizo ni Mizo, Mizo. Mizo marakta karamba Mizo ra ta. Chongthu ni Chongthu. Meiteironda taba nungaitaba do, Chongthu ni. Giltah a sei ngailou pi soi. Chomcha khat nai bou chu me. Phung thu iseina diu jong, akichaina ding nai ta chu. Phung le chang thu iseina diu jong kichai bai di ta chu. Leiset a kichai chai le, phung thu chang thu kichai. Leiset a kichai thei ding ho hi, thupi tah a igel lou diu. Tunia. Lhagao le tahsa hoitah hin kadei e. Nakhut dom vo. Lhagao le tahsa hoitah normal tah hin kadei e ti jouse nakhut dom vo. Dom vo, mitsin oilou e. Kei a hi mittol leuva khut dopsah te kahi. Masang lai preacher ho chun, namit sing in lang nakhut dom in ti chu jachat me nana. Kei a chu pasal nei chu la, numei nei chu la, lhingset. Dom uvo, normal tah a hin ding, damsel a hin ding, phatah a hin ding, kitup tah a hin ding, kadei e, ti jousen khut dom ute kati. Kilhen ta ngai le. Kilhen ta. Chungthang nung chomkhat kajui. Evangelist Pu Tongkhoyang, Lukangpa nung chu sot tah kajui. Kajildoh chu ipi ham. Lekha hi hi jongle chun, vaicha jongle chun, Jesu kitup chetna ijui ahile, ihinkho hi ahoimo poi, akisuhmo poi, mi vetnom akihi, min jong ipom e, van in jong adei in, min jong adei e, ti chu kakilhen chu. Hijang kei a kache. Mi akon le kon ho kai. Jang kei che le kichai. Hilou ham. Che dan dih ham che. Phatah tah in ve tau che dan dih ham. Che chu che thei hi, che dan dih lou ahi. Ahile. Che chu che thei hi, adih lou ahi. Hilou ham. Hoi kitetna chi dan chu catwalk kati. Ahi tin Kangpokpi kichi hen, Kangpokpi na phah masanga Kaithen ban ban na kong gu bong dis. Beta, dihtah i chi le kilal lou chu. Kijangkhai that chu, ipi ham dihtah a kichi jeh a chu. Ahi ta hung che thei chu. Ahi ta hung che thei chu. Ahivanga lalum a chu. Ahi ta hung che thei chu. Ahi ta hung che thei chu. Abon a hithei, amavang adihtah a pa chu. Che chu. Dihlou che. Koi ham idem ding ahi ta kache le. Ha? Ahivang commando ho masanga khun ahi chin che kit le chun mol na neh tei tei di. Na. Commando ho masanga che teng le. Kiphat lam tah che guys. Mol neh lou na di. Hu. Hijeh chun tunin kasopite ho, chondihna kilhen ute, kitahna kilhen ute, hinkho hoitah man hi kilhen ute, thengtah hin kitim, kilhen ute, Pathen deiya hin hi kilhen tan, tuchung revival program ahin. Hallelujah. Colossae chu ivet na le, Jesu Christa ahaosat dan chu tia sei. All things holds together in him ati chu. Thil jouse hi Jesu Christa a kikhaikhom ahi ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Akikhai ho chu lheng hih in lang, akikhaina pa chu kilhen le chun. La. Bazar a bel kho hoi a hoi thei chu. Ahivanga bazar a bel kijoh ho khu ichoh vanga i-oi val lou chu. Ipi jeh ham itile asunga imacha umlou. Bel kachoh chai chai le kava seh ne na ja kha vang. Ha? Ahile sei kate, abel thupi ham, asunga kihon khu thupi ham? Kei tuni chan geiya me kihon teng le abel kaneh lou pi chu, asunga pa kaneh chu. Abel kavet lou chu, asunga kihon kavet a chu. Amen. Pathen in tuna nan vet teng le, ipi na boipi, ipi na hinpi, ipi na kisah lalpi hi Pathen hoitah vet chu. Na lim avet lou pi chu, na sunggil a na boipi pa chu avet hi chu. Pathen tah in kingaito tu. Oh. Bu kaha neh thim soh cheh a chu. Tuni jan in ipi na kilhen dem? Paul in vang Pathen lunglhai ding. Ijite jong hin a, pasal ho hi, numei ho. Na deidei bolsah got hita. Na nopnop na sol got hita. Alunglhai na bol masa ta. Pasal hi ilung alhai ahile, numei ho soh a pan jing kidetmo lou. Thing e pet ta jong khu. Iti jong na e a, na khut jong chu aleng ne, tile chun nang jong nahung ki e di. Ne di kha di. Pasal chu. Pasal khu alunghan kalse khu. Second thought anei lou. Heicha hung lele na, na chalpa hung ki e mai thei. Chusanga chun, na pasal in thing a e pet tan, vo heu pau, heu mang, heu lal, kei kahi le heu lal. Na, na. Heu lal, kaden na khut alamjang ne e, horai a kia na bang jing e. Iti jong chu na e a, ahel jong be hela na e doh ham ati le. Akon ho chun le lut no, akon ho an le lut no. Ajang ho jong e tong, ajang ho chu nang na e theina chu, akon kon chu, akon kon hin le lut ni. Ka um pet in na bol doh pi nge. Ana ho loi mi na tai mo va. Amit mo na ngan na sei khum va. A ju don pouva houna nanei a. Natha lou hi navangphat. Kei Khampat tu kha la chun. Bong thum bong li kaso jong kahe. Tulai ju kham hoi pha na pha. Nang kham kit ta. Lunghang hi tong. Kaloi hon themkhat, themkhat ati. Kabol bol ahi tai, kou ki. Ipi na lunghang han nge malcha me chu pata na gon na. Kilom am ha? Naloipa toh kakilom. Ju hoitah kham ho hi, pastor hon jong kiphalou cha chonphat dan u. Jong ho a ho jong le, kate. Kei mi mo le jong le nang houvin kainu beh chu phatang o. Ipi na lunghan han nge taona mong mong le chu na ji ji kium te hi ding nge kati. Eiho na kham ho kidet mo, akham hon alimsen ho adet mo kidet mo tu ahi chu. Numei khat ka til chu, ajipa phamo behseh a, ka tilset chu kei. In neipi pha behseh a, ka til chu. He o, ka loipa dingin taona mang te ta, tao ngai lou pi chu. Dalha ta. Dalha o. Lesson pen, lesson pen. Ipi jong chu khampa koma nachen ham, lhakhat tabang dalha le chun hung kisih intin phat tave ta kati chu. Tijat sa hi o. Ka ginchat ta na kilo hi e ta. Na kilo, ka kilo lou di hesa chu la. Ipi khohsana pa chu nei kou ham kati. Aman ahin sei chu, numeinu chu athusei chun eitoh kha chu. He o. Ka nunga apan a, aju don jong kahe de he ti chu. Koimacha, nunga tamtah nahel in, ama ji ding hi koiman adet thei lou e ti chu. Ahivang ken ama kakilhen hi ajeh um ahi ti chu. Jesu Christa jal a, kahou kabeh Pakai hi, hitia hi um ahi ti hi kavetsah nom a, kakichenpi ahi ti chu. Kahin dan aphapa, ahoipa hi ahin mudoh a, nikho khat tengle alung akhel jongle pha, akhel lou jongle, angailu ding, ahethem um talou pa, hethem ding le, ngailu ding, ngailut ding hi kakilhen ahi ti chu. Ahoi. Chuphat na chu ken kasei chu. Nathusei kangai le evangelist dingin qualify kahi, kakihe de kati chu. Ken katilset chu. Katilset jou lou chu. Ahile ipi asei kit nam, chomkhat jou ahung valut in tin. Ipi a na yo, e po ta. Jong mi mopa toh kimuto dia kahung e kati. Thipbeh chu phat na pha. Aloinun asei chu kei vang kaloipa hi tuni chan gei ju akham vangin. Meithai ding vang kadet thei poi, ahai hai jong hi kei dinga phat nalai ahi. Veng sung le khosunga meithai ho kibolna kavet nai le kadet thei poi. Ama ju don hen lang kham jongle eihinpi maimai hi Pathen kathangvah ahi. Anina, kakichen lhon a pat a ju don vang khatvei chang kaphalep chang jong abeng kha e, nasei kha. Hung kap ahi ta chu. Oi po. Tah kaloinu nasei hi. Dih mong mong chu. Kei ju chakhat kadon bou a mi vo ding lungthim jong kanei lou. Aloinu koma, lungdong hih tan, nikho khat tengle, kaphat thou thou. Hiche numeinu chu aloipa phamo lheh chu, ahivang ama phamo lou chu. Ipi ham ama ana kilhen chu. Pakai phatna chu in neipu vetsah ding ahi chu, chu kilhen ahi chu. Pathen thangvah in. Ka vet vet le, chu numeinu lungthim chu Jesu toh kilou chu. He choose to love, she choose to love. A in neipu chu angailu ding um talou, ahethem um talou. Kei ahethem ding le angailu dinga, hiche pa hi ka kilhen ahi, ti chu. Eiho nungah ho chu ya. Ahe laiya gollhang ho jong khatcha ju nam nei sa ho. Themcha khat nabol jongle, chinggam hoitah lhaiya ipi ipi aga neh kit na, kua ho aga lei tha le, ju le kua ahal to sa nai le, perfume nam chom be khat leng. Heo, ipi ham nam e, ipi nam o. Kei vang ju don kadei poi, ti le, kadon e, kadon e. Ni kin mo. Kei tabang mi chu kai poi. Ahe lai kho phat a pha chu. Ahile, akichen chai teng lang phat lou teng le chun, numeinu chun kade. Mi jon chi. Ning le la. Na hiti ding lam kei lang jia kapan ta le. Mi khat pan jong ipi ipi le kichai nai tai ti chu khosa lou chu. Pasal ho hi thilha tam a tam chu. Koubru le thingbung ho khun natoh mu jou talou chu, hichu nangho nakilhep tutu phat nauva hi. Amahon natoh mu jou talou chu. Assembly a kilolnauva chu, Keithelmanbi khu ilo diu ham tia hung uva ahile. Khopa manpha uva khu, avet uva ahile, alamkai pa uvin, khu ngai uvin. Student ho hi, a oja ho sangin asang tai. Keithelmanbi alut talou chu. Ahi chu, oja ho chu thilha ho ahi a. Asatara ho chu mihem ho ahi chu. Thilha ho sanga mihem ho akhoh phatna chu. Bol ding ahe hi va. Songkul lang. Songkul a, songthop la, pukhri la anung jot tauve ti. Akah lah lah, ahung hal jep jep kau seo, ahung vahlut ji nau chu. Ahivang anasa ho hung talou. Hello. Pata tang kel ta. Phat kadei e tiu chu nakhut dom vo, phat kadei. Phat kadei e tiu chu nakhut dom vo. Phat kadei e. Kipa me, kaphanom e tiu chu nakhut dom vo. Dom vo, dom vo. Naphatnom lou vale thilha nahi. Kaphanom e tiu chu nakhut dom vo. Ibola iphatnom ham, itile iphat lou ikihet jeh a kiphanom ahi. Na. Hijeh hin, tun kidom jongle, dom tei ve tau. Hichu chu hetthem kiti chu. Hilou. Nakilhen pa hi nahet ngai chu. Tua hi. Kagolan tila hi kapenthah jouva hi. Evangelist hon asei chu. Tua pat a hi lhepna hung kipan ding, Monday nia kipan ding. Najet navei a hung kipan ding. Numei a hung kipan ding, gamtin hung kipat ding tile, vadohna ngam chi hitalou chu. Umdan chu kot kikha khum a. Bang vong bang pang kahoitah vetna. Hoitah chan ngai chu ahil dan u chu kati. Najet navei a, hetthei lou a, hetkah lou a, lhepna hung ding atiu le. Pathen thusei ho hin asei val u hi chu. Hallelujah. Pathen kathangvah ahi. Kapenthah jouva hi number one a Pathen in thil eipeh hi hetthemna, hetkhanna eipeh masat pen chu. Ipi ham lhepna. Lhepna iti hung um ham. Lhepna hung tengle ilo ding ham. Min ilhem lhem jongle ei ipan da ahile, upai neilou. Kaloipa Reverend Thakju chu aneo laiya pat a nungah khat in adeichat, aleng ho khat in. Ama hi avet lal behseh mi melhoi chu kaloipa hi. Lamlen a hi nungah nu hin sangkhol hi anglanga sisi honsa nakoi ahi ti chu nungah nu hin. Bara jong jaolou. Numei ho na nasat dan u hi kidang kasa chu. Na thilpo, na kiletsahpi dan dan u AK-47 sanga nasa jo a na kigel u chu. Ahile, lampi a na chan a, ka loipa chu akoi ta chu. Akoi a, jamo pin kisei le, phatak kei cha ho, agoi dan ta chu ma. Ka loipa ni pi sen, Boinu, Satan in na man ahin, itobang in nangin bol jongle chun kei ka jao ahi ati. Hallelujah. Ipi bol jongle chun ka lung alut poi, kei ka jao thei poi ti chu. Alona ji helou chu Satan in. Amen. Ibola ham tile, kei ka pan lou ding ahi. Satan in ilhem nante, min ilhem nante, ipin ilhem nante, kei ka pan lou ding ahi. Ka nung hin jui tau. Vo Satan, ka pan lou le, jongsan, nangin ipi na bol thei ham? Ka kithopipi le, na progress lou ham? Ipi a kibol nahi? Kei ka pan jeh a, tuchan gei a, na inchen chi lhai lou ham? Ka pan lou ni ni le na kivet ni. Nen gam bung bung a na kitah ding ahi. Chuvang chu Haokip ho style hita chu. Nen gam bung bung a na kitah ding. Hallelujah! Amen! Hiche chu me, Pathen in tuna right khat na pe chu, na dei dei kilhen in, na lhen masangin phaten geltoh masang lang lheng in nati chu, hallelujah. Ajeh chu i lhen hin, hoilam khat i lhun ding chu. Ju na kilhen ahile, jun hoilai na lhut ding ham? Khamna thei na kilhen le, hoilai na lhun ding ham? Na lhun na ding hi masa tah. Mihem khat chu lam i jot kal se, hoilam khat kilhung teitei chu. Ve tang hoilai ka lhun am? Na pa chalan in vah ni lhum kei lou na chun na machal talou ding chu, na kitah dong ta chu. Leiset hi ipi kilhen jongle chun akidonna um ahi chu. Pathen na kilhen ahile, hinna lampi chu jumna chu, jimna chu, amavang ajim cheh, ajim cheh in, amavang na lut kal se chu hung an kit ding chu. Hallelujah, nopna ahi chu. Hallelujah. Hahsa tobang nai, ahivang i galkai teng le chun hahsa mong mong um talou ahi chu. Kilhen ngai chu, hallelujah. Hijeh chun tuni jan hin point ni kasei, amasapen a chu Pathen lunglhaina. Anina Pathen in asei tapou ngai ute kati chu. Pathen thusei ngai hi kilhen taute. Amen. Vaccine kikapna chungchang a hi, Khangburol lang chi, Zopi lang ho khun phone in bol uva in doh chu. Nupi khat ding ti chun, Mangvung nupi ho chu. Mangvung nupi ho pao dan khu hethei hi ve ta chun nahon lang. Oi, pu hung o ti lou chu. Iti a na hang ham? Na hang a chu lampi a sel na mu am o? Oi, pu, pakana bu na neh thei na am o? Chompal na neh thei a? Sadar Hills hon ei pao hisah ahi ve tau. Ei chu le mi international player kahi a, pao jouse kihethei chu. Motbung lang hon ei pao athoh khu Khangburol lang hon chang khat chang a het kit lou chu. Kei jong kahung doh til a chu, min thu khat asei a dih kasah le, hi bou reh ta, kati. Kaveng ho, ipi ham o, ati. Ei pao chu la, ati le, ei pao kaja kha he. Nangho ja seh seh chu ei pao ham. Kei tho jong hi ei pao chu me. Ume, ume, kati ji le. Ei thopi pi u chu. Hia hi Kangpokpi Independent Church a ho thu kasei masat pen nia chu, Tongjalal U Tongjalal khun na. Oi pu, Thadou pao ne lou lai ham ati chu. Ken kasei, katho hi Thadou pao ahipoi. Ei pao ahi. Natho chu Haokip pao la kilom e ta. Haokip pao jong umlou, pao hi chu pao. Ikichehsah lou chu chu. Indoh hi chu. Mi khat in, nupi khat in. Wa, e pu, ati. Kana ngang si khong chu la. Phone kibol dan mong mong lou chu. Ahita, friend tah kihou tabang a phone ahin bol chu. Wa, e pu, ati. Kei jong chu, ipi tai mo. Tulai a lou kikap atiu khu, kakikap dem, kakikap lou dem o. Kei jong, nakikap nom le kikap, nakikap nom lou le hai ta. Ahita, phaten idonbut lou mo. Nang nakisong mong mong a, nang kidong a. Phaten chu naseipi tang o. Ati. Kei jong phaten kasei chu la. Hiche vala chu ipi kasei dem o. Cha cha. Nakikap nom le, nakikap nom lou le, kikap dan kati ahile. Ama chun, akikap le kei ngoh got chu. Pastor Solal in kikap in atia kakikap le, kahi ti ahi tina di chu. Pansatna di kihol chu. Phala se le international player ki chu ne. Bailam that a mo ni jo da. Ale cha khu. Thinglhang mi angol le ti hi tang, achi kit dan chu. Nang la nakikap tai mo. Ka u bro la hon itahsan dan u chu. Solal kikap le kikap de, kikap lou le kikap lou de. Jesu neopa dan a eikhe lou chu. Pathen kathangvah ta. Ai. Bo, ai pu, i am tia nakikap le nin seipeh o. Kasei nom pen chu, oi pu thu louva, cha lo lou ding ti chu, angol hihsah a tang, Pathen mi ahi jeh a chu, Pathen mi khat in abol le, bol in katin, abol lou le, bol dange, ati chu, nanuisat vanga, naho sanga ching kasah chu ken. Hallelujah. Ipi a kibol nei vam na. Nom kasei chu nu tah kakihou chu. Miching mithem ho toh kihou sanga nom chu. Nin seipeh teitei o, nakikap teng le. Kei jong, henge. Tu teitei kakikap lou pi chu. Ana ngah ngah tang. Ijam tah kathi lou le nan seipeh ni ve tang. Ahile hai ta te o, nga ta. Ihai lou le abana ipi sei ta do. Kakihou lhon dan chu style be hi la kakihou lhon. Pathen kathangvah chu, ipi ham kati le chu nupi nu hin decision alah thei lou chu. Kikap dem ati le kon khat in 63 na jao ve ati kit. Na, Aadhaar card na boi tabang a chu boi chu. Hiche hi biometric tabang ahi jeh chun cheng hi aboi ahi. Atiu le kangburol la ho kikap ngam lou ta chu. Ahile buhsi avei kit phat uva chu kikap lou le kithi dem ati kicha kit u. Decision alah thei lou phat na chu. Ipi ham khat na chu lhen teitei ngai a, kihei teitei ngai ahivang a chu alah thei lou phat na chu. Ahin gel uva ahile. Pastor Sulal kidong intin, ama kikap le kikap hen ti chu. Ahile Pathen lungsetna chu kei tuchan gei kakikap lou chu. Akap ho jong kadem lou, akap lou jong kadem lou. Eiman kilhen ngai chu. Ihinkhoa thil hung soh ding pa hi eiman decision lah ding chu. Eiman kilhen ding chu. Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, Babylon gam a alenlut uva sohchang a kikai vang uva khu, tahsa sohchang a lhagao a sohchang lou hi chu mo. Nahet diu khat chu. Physically bondage. Sohchang a, under the bondage a um, a Pathen hou u le, atahsan nau hi, Babylon ten akhel jou lou chu Pathen thangvah nu. Daniel bung 1, bung 2 khu sim leu chun, they had resolved not to defile themselves by the royal food. Royal food. Leng le lal te neh le chah a, sa le nga atui tahtah leng le lal Babylon te neh a kisuhboh ding chu amahon kilolna nei uvin kisuhboh lou ding kiti chu akilhen u chu Pathen thangvah. I khut beng ute. Hallelujah. Amen. Na jet na vei a dihlou tah haosa ho jeh in decision la hih. Na jet na vei a min dukan dihlou tah abol a ahao jeh in nang jong hichea chun thulhuhna sem hih in. Amavang tunin Bible phaten simin, taona hoitah in kiman in, Pathen in asei bangin, Pathen in nalhen dinga adeipa chu kilhen le chun tunin nahinkhoa akichaina lam tengle mi nuilou ding, nang nanui ding ahi, Pathen thangvah in umhen. Hallelujah. Athumna kasei nom chu, masang laiya Christian hon common a ana kilhen u chu, vannoi mi toh kibang louva hin ding kitipa chu ana kilhen u chu. Live different from others. Midang toh kibang lou, neh jong, don jong, Pathen hou dan jong, kitahna jong, imalam jousea hin dan mong mong chu, midang toh kibang louva, vannoi mite toh kibang louva hin ding chu, Christian masa hon dettah a kilhen u chu Pathen thangvah in. Hallelujah. Tujan a chaina kasei nom ahi chu. Pathen in hung doh uvin ati. Pathen in masang lai Christian ho chu hung doh uvin, achom in um uvin. Hung doh uvin. Come out! Atheng lou, aboh tapou pou tongkha hih uvin, ajeh chu nangho mitheng nahi tauve. Atheng nahi tauve. Atheng kiti hi, aboh akiladoh a atheng kiti. Anen akiladoh a atheng kiti. Separated life. Aboh toh kitimat talou chu atheng kiti chu. Holy. Kasangkhol hi theng lou ham? Kave bu theng lou ham? Ibola theng lou ham? Ibola theng ham? Anen lou jeh a theng. Anen um lou jeh a theng. Kamai le theng nasah nave. Nupi hoitah in ve uvo. Katheng nam? Kamai theng nam? Hello. Jite hung lunghang mai thei sa. Kei a nu chu ha ve lou. Kavet manai macha se lou pi. Naji kavetpi jong navang phat. Pasal ho inuijat na mam hi, aji hoi thim a le phat jousen agenda behel in gari neva pu lele, pu lele tin. Lenpi lele ve toh, ipi ham ti advertise chu. Mi hon adoh teng le, naloinu ham ati le. Hichu la, hichu la. Ahivang a, ajinu kisuh lou hi, apau nung ajui nom vang a, apau in, ina kim thim o, ina kim thim o. Pohdoh thei naipoi ti nai chu, pohdoh thei naipoi. Kei jong, 2014 a chu, kaloinu Hechong khu bazar a kapui lele chu. As, bazar a che lele ding hahsa kasei ti, Meitei pau nahet lou pi chu. Ahivang ka target chu adang lou chu, mihon, naloinu ham ti adoh theina dinga ho kapui lele chu. Kaveng hovin, Pastor Solal ji dingin apamai vale. Ken pamai le pamai lou le kei a. Nakilom mo vale ta, kilom le kilom lou le kei a. Hallelujah. Oi pu, nungah hoitah nan kimu na vang a phoi, cho khan sei diu khu kingah lal hi chu. Haokip ho le Touthang ho kibah nau chu. Min ithil nei an pachat nai le, cha kidonsah jing chu. Ipi nadu am? Akiti jeng chu na. Achu Hechong kapoh lele jeng chu, kapoh lele mihon. Oi pu, akisei sei nu chu ama ta, hinge le nange, kon mi ji poh lele dam, eia kipoh chu me. Hung hung o cha don u te. Oi, ipi ta tuna kisuto a, ti le. Mo vava jong le, hotel kilhung chet chet, kilhung chet chet le chu. Hallelujah. Ipi jeh ham ti ikilhonpi nu kisuh ji chu. Kajinei masanga chu, kanite ho loi, kasopi ho numei ho kisah lalna chu, numei holou jongle, jineisa na holou te, agenda number one chu. Nang tabanga aji thi holou te. En la kham kham a. Akum tam jong kideilou. Nupi sa kideilou. Ya Bible kan phoh ta chu. Thempu ho, aji thi hon. Numei ahol teng le, itobang numei ahol am ti kan kihol hol le, Leviticus a kan kiphohdoh vo he nu kakipah dan. Thempu a, ji ding kiti chu aji athi nung teng le, nungah tailou, nupi sa hitheilou, kiti chu, Pakai nabol hoi ne. Hallelujah. Chapana. Taona hoi ta kan mate hi bou re ta ta o. Dirsa Pathen. Ka inneipi nalahdoh ahitan. Aphatna pha nalahdoh le, aphat cheh neipeh ding jeh in nakoma kipa thu kahin sei e, kithum tho lou chu abol teitei na dinga ho kibol kit ta. Ahoi khat nalahdoh le, ahoi cheh neipeh ding jeh ahi ti kahethem in, hijeh chun nakoma kipa thu kahin sei nahi. Tua Hechong kitinu toh kakimuto ding ahin, kasei jouse aman ahetthem ding jeh in kipa thu kasei e. Ajeh chu nangman hetthemna nana peh tah ding jeh in kakipah e. Tua kitao masa amin sa kichi hi chu. Hallelujah. Pathen in atahtah abol sala. Mi toh kibang hih. Ibola mi toh nabah ham ti mi navet jeh a mi toh nabah. Pakai ve ta. Pakai ve ta. Jesu ve le chun, nahinkhoa thil nalhen hi, nalhen khel lou hel ding ahi. Hallelujah. Amen. Eiho, eimite hi, alhangpia ihinkho adih theilouna hi ipi jeh ham tile, eihon midih sanga midihlou ivet u chu. Adih ho kive lou. Lhagao a kitah ho kive lou. Lhagao a hat ho kive lou. Lhagao a nasatah kukal ho kive lou chu eiho hi. Mi jouse toh kihou thei theina ding. Hiti lang joh chu boipi uve chu. Meitei ho singju khu akhelpi atam jeh a tui hina chu. Hinkho hi singju hilou pi chu. Singju nadu mana, hinkho jong singju dana hinkho naman chu hithei lou ti chu Pathen in atheng adei chu. Akibang lou. Achom beh adei chu. Vacha ho lah a khu kache le vacha leng leng jing chu ipi ham tile vacha toh kabah lou jeh chu. Nupi ho, voh en napeh le vohcha khu kipah chu. Voh kul a nang jong galum tang. Ama jong imu lou ding, nang jong neimu lou ding. Ahi chu nangni nakilona lhon neokhat cha umlou chu. Nathei a. Mihem chu ikibahpi lou ahile kihou thei lou, ikibahpi lou ahile kilhon thei lou. Tua hi Meitei toh nakivop thei, Pangal toh nakivop thei, mi jouse toh nahi thei chu ipi jeh ham. Hichu khu Meitei pao a ipi kitim, kasubi kiti chu. Nangainom le ngaina, nangaida lhai. Kei Ukhrul gam mi kahi chu, theng pat pat na kasei. Numei kijoh kiti. Mi jouse toh hithei. Chonset lah a alenpen hi commonness hi chu common. Mi jouse toh neilhanga thil neikhom hi. Chonset ahi chu. Meitei khat toh khaini naneh khom thei le, na Pathen lhon chu nahel ta chu. La. Kol khat toh naneh kibah ahile hithei talou chu. Railway South India hi kaha che chu kei. Train a khu tou teng le compartment a tou khompi ho, kol ho apha tahtah ma chu. Abang le prasad pouvin pen tin. Ajou teng le Ram Ram ti uvin tin, houchai teng le prasad hin hom uvin tin. Ye kha lo prasad hai ti chu. Nahi khate bhai sahab. Shukriya ji. Nahi khate. Kyun? Hum log Christian ho. Christian hai bhai. Christian kahi ve ti. Oh, sorry. Hallelujah. Ipi ham ahin hetna chu, Christian hon so bol lou hi la. Ti chu chu. La. Churachandpur a officer Dongjathang chu, thita chu khatvei langa chu, achapa hin medical apoh chu la All Manipur a na, North East a medical officer alen pen chu. Dongjathang chu na. Amitabh Bachchan crorepati pa in, Kaun Banega Crorepati a project khat hi, Dongchathang in soi, income tax officer a ya chama signature ngai chu. Please put your signature. Please sign it. I will offer you 1 crore. Crore 1 kapeh ding ahitai. A peon pa sol chu. Dongchathang, I'm a Christian, brother. Gentlemen, I'm a Christian. Kei Christian kahi. My duty is to do what is right at the face of the government who appointed me. Government in kei appoint eibol ahin, government masanga maiya adih bol ding chu kei kakin ahi, ka duty ahi. I am not here to earn money. Government has already given me enough salary. Lhalo hoitah eipeh ahitai. Hilaiya ken adih kabol ding. No, no, sir. I cannot sign. Signature kape thei poi. Christian kahi ati. Hiche lai office a mi tamtah kana kimaitopi teng nang tabang a ngol kahepoi ati chu, Amitabh Bachchan. Khatvei seh seh soi kaiya crore 1 kiti chu. Noi le Pakai. Ka phat hung lhung dan tampa. Soi na ka. O Pakai. Ana hethem mai o, soma khat phaten nan pe nange. Soma khat ipeh u jong hi kilepna neilou ding. Saikul lang ho kitil chu ipi ham tile, hou lamkai khat asei ati chu. Bou nabol thotho ahile soma khat phaten peuvin ati chu. Ibola pastor, reverend hon chu asei u ham tile, amahon phatah tah soma khat apeh lou le katolop tan ding ati chu. Natolop nagel thupi jeh a chu Pathen masanga najou nasei chu. Tua hi naneh tan leuva, kaneh tan leuva, katolop tan leuva, Pathen in adih poi, black ahi tile black a koi ding, white ahi tile white a koi ding. Chuchu chu vannoi toh kikhetna ding. Hallelujah. Pastor hi ngailou, evangelist hi ngailou, if you are a Christian, Christian nahi ahile, nadam sunga hi adih nabol le kichai chu, chuchu chu vannoi toh nakikhetna ding. Hallelujah. Amen. Nupi ho la, mi khat athi tengle, natehpi athi le Pakai, ani, monna dui lou e ani. Nachapan monna chohpi. Chapa, athinu hung thou dan, monna nane phu ta tet le kati chu kei. Mi athi phat na mot thu kisei dang. Adam lai a chu mot thu sei ding. Athi nunga mot thu sei lou ding. Mi vet dinga dih, mi vet dinga lainat um, kati amounu in, athi nunga jong mot nane sa man lou chu, alainat pi le e, ati api alungset ne e, hilou pi chu. Kamphat maimai hi chu, Pathen in. Nakam a nasei dih le jongle, nalungput adih lou pa chu Pathen in apom lou. Vannoi leiset mite toh kibang lou a hin ding. Mitheng ho chu masa chun akilhen u. Hallelujah. Amen. Nanom nam em? Mou ho jong, mou dang toh kibang hih. Tepi ho jong, tepi dang toh kibang hih. Tehse ho jong, tehse ji hen. Nathi vah ding toh, naphatmo toh kitoh lou pi chu me. Meilhei hon. Phana lai lou am? Ha? Kei vang imacha nei thoh lou chu. Battery ho nei thoh lou chu. Hallelujah. New Lomlen a ka um lai ahi. Numei ho hi agenthei behseh teng le bol lou lou dia bol jiu. No lang hi, nahung hahdam mo le, Nepali ho koma nache ngap cha chu. Khut lam ve pa, thao ve pa. Thi jongle chun na, thil ho na kichu nalai diu. Vantil ho hung na kei a lom. Thil a, hei a, na ngaidam in khatvei a kei koma ipi jouse hung bol a. Chapal meina thingbung te ahung vai le, amaho mi le Pathen mi hekhen hih ve ti chu. Akilo gam phat uva chu. Lamkai pau, hoi cho, hoi ho ham mo. Anoi del pa chun. Aha lampa hoi, aha lampa. Anoi langa pan. E hoi le tia lam lam hin ange te. Abol thu chu, abol thu. Nupi ho hi, aphat pen hi tao pet seh seh chu. Nupi ho phat pen hi, atao pet toh a imut pet. Ai, a imut pet na hung hang jong um nalai. Akhang mang a. Na don thi bang kai. Dikit. A imut pet jong. Ale ka loinu hi bank manager khat in ahin seipeh chu. Kerosene a bu kahon jeh uva chu, puhnat chu mi phalou sele mo chu, nu le pa te government service bol ngan hiuvin tin. Family hao lom lom hijongle, lo phatah tah a monthly income nei te chu, ka loinu masa chu. Ahile, stove a an kahon lhon chu, apuhnat kei chu. Bu ihon le bu vang chu ihon tuh mo le kerosene nam ji chu. As, u Lal ta, ita hinkho man man ding vang kadet he ta ken. Chomkhat mang tang o, chomkhat mang tang. Kathi chan gei chu kerosene a an hon ding ni kahi lou pi chu me. Kerosene khang hi chu tai, kerosene khang. Chi chi le hen akhang in ahin puh puh di chu me. Kati, ya kasei uva ka convince lou chu. Aphat phat nan nasei, athil jouse ta. Aphat phat na kasei lou, aphat mo mo na kasei da mo. Ka tel sing lung chang hung pah doh ta. Ka kinah nah. Ahi cha hi bank manager pa khat koma cha problem a kasei le u te khat hi chu. Hung dim ho hin. Form khat ahin pen tin, naloipa signature hin lan lang, document hon sulhing in lang, ati chu. Ahile document chu kasem ahile, patta len jong ngai a, ipi ipi tamtah lut chu. Ken kasei chu, eini bahar a cheng hin patta len ahipoi. Ibol le vang sum imu ding ahi, neo boi. Stove jong imu ding ahi, gas cylinder imu ding ahi. Ama vang, jou jouse a cylinder a an ihon chu kei vang kahon ngam lou ding ahi. Nei jong kane ngam hih. Hichun, anoiya soi kikai jong kakai lou ding ahi, ajeh chu kei Pathen thusei kahi, Pathen cha kahi. U Lal, leiset a nachen nalai chu, leiset a kacheng e, chomcha khat kachen ding ahi, permanent na kakhu ahipoi. Nang jong nachen lou ding, pao pao hih. Hichea hi numei ho hi, U Tongjang in, numei ho hi kagel gel le bang toh lhoh be ding in akilom e ti chu. Naho tabang jeh e kati chu, kalunghang val ta. Tuchan gei cylinder jong nei chohpeh lou. Kiphin ahi chu. Ya. Form chu kale choisah. Bank manager pa koma chu chen tin, kaloipa anom poi ti. Naloipa chu New Lamlen a um hita lou pi chu vanlang lhung hita chu vanlang lhung. Hiche kum mama chu nungah khat in. Taona kaman ahile, He Pa, nalim kamu e. Ka first scholarship hi koi kapeh dem tia taona kanei ahile, katao pet in nalim kamu e ati. Hichea chu cylinder chohna dinga a first scholarship chu soma khat jong pelouva, abon cheh 100% chu ahin choi a. He Pa, Pathen in pha asahna lam khat na kimal lhon tan tia hung peh chu. Hichea chu gas cylinder kachoh le tuchan gei kaman nalai. Nga ha, nelung ning in phun louvin. Nga ha, nelung ning in phun louvin. Nga ha, nelung ning ta in phun louvin. Ka ja khai teu sin khut dom vo. Na ja le ka ngoi sepi na phun phun pi hi jo. Tha sao te. Nga sao te bon sao. Nga nin lung ning in phun louvin. Nga hat in lung ning in phun louvin. Nga hat in lung ning ta in phun louvin. Kukite dinga kisem ahi tiu chu che. Ka hinkhoa thil khat achaina kanei ding te, ka hinkhoa thil khat kan sepi hi, ipi soh jongle phun lou ding. Hia chu ka neipi athi nia hi. Athi chan gei sil jong ka kisil lou. Namthet a ka um. A u e ti ding nu lam e choma lungai pa na khosa lou, independent ka man. Kisil ka thaset toh ahilou. Ai ta, ui thet a ka um. Athi nia, athi kon langa chu kei le kei nam jong ken ka kija chu. Kei ka pa hi, lha thum a khatvei kisil chu. Thokang in ape le thokang ho jo thi e chu. Apum changa acid hita chu. Thokang in ape le thokang kare ipi ti ham a. Poison ta chu ka pa hi. Chudan a kei jong chu kisil talou. Ui thet. Ka neipi athi nia chu hoitah ka kisil a, ka nginot val set na. Perfume ka kikap ui thet na. Sangkhol athah le toka athah ka kichen a. Kap jong kap talou a kipah tah a ka um. Ipi nasei vang, sei them hon. Solal abana ding akigu tai ati kit. Heiha. Athemgao thilmu jong chu dih tho kit ahi chu na. Ka kigo hilou pi chu. Ka hinkhoa thilsoh jouse hi complain ka bol lou ding. Ipi jeh a ka bol lou ham? Pathen in ka chunga lhung dinga pha asah le aphat ding jeh a pha asah ahi. Ka nung hin joi vo. Ka chunga thil lhung jouse hi aphat ding jeh a pha asah ahi. Ti chu chu ka pom. Tia chu ka chunga thil jouse hi kipah tah a ka um mai le, ka Pathen in ka kipah pana ding eipeh peh kit jeng chu. Hallelujah. Kipa ji he nai le na. Pha chu. Kipa ji helou hi, na thi toh kan kipa hi ve ta. Ibola na kipa lou dam, kipa ji na helou, ja na kipa lou. Kipa lou ta, na thi teitei. Na mai sua ka he. Eimi ho mai hi. Mo nai hoi mo na kau ei mai hui lhai lou. Kei lim ka kilah na jouse ve tau, ka nui lou na um lou. He, he, he. Lim ka kilah na ka nui lou na ka hol a ka mu lou chu. Ka kilah na jouse min smile ati masanga ka nui hi. Kon eihil ham chu, oi Pu Tongjang in eihil chu. Ka penpi lou, ka bol bol, ka bol doh pai. Pu Tongjang in asei chu, miching hin tin. Ka loinu Akim toh nang hi, na nui lou vai le, lah lah ding nahi lhon hi. Icha pat a ka lunghang a, room a phat vet kan kikoi a, ka thusei ding pat hong ka ga nui chu. Ka bol bol a ta hi, ka bol doh pai hi chu. Semthu ahivang tai original ta chu. Ka seinom chu, nui hiva ka um jing ding e he, tin lang, kilhen in lang, chipin lang, hinpi le chun, na nei pai di chu. Kei jong chu chui chu. Masanga ni mu toh ka kilo lou chu. La. Thu isei jongle konkhat in min thu, konkhat thu asei le angai hoi u si a imut soh chu. Ahi chu aseipa ngai mut soh jeh a chu. A imu lou ding hong, aman akithopi le mi jouse a imut sah chu na. Upa khat in achate Goliath le David kidel thu chu aseipeh le achate jong alhusuh kei ve ti chu. Hitia chu David in songkang chu apei, apei, apei in aga se le Goliath chu achalpang tah asep khan alhu tan ahi, tile achate jong ajao e. Ahile kei kachate thusim kasei tengle ka upat kadalhah. Ka upat kadalhah, ka kum kadalhah, kahin dan kadalhah a, chapang ho tabanga kaum a. Pau Tinlen aneo lai, Pau Minlun jong, Pau Minlun vang ko len thim ta. Goliath le David kibol thu kahin sei. Goliath chu asan asang, kati chu na. David chu aneo aneo. Songkang apei, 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 aga se le Goliath chu. Kachapa neopa, "He pa, bol kit in, bol kit in." Avet nom val. "He pa, bol kit un, bol kit un." Kei thuseina nomtah imu thei vang chu thilha vop ahilou le. Vop khat nanei lou le imu hih ve ta. Kahin dan momo hi, lulhu khum imut sona thei kailou chu. Kilhimna thei kailou. Mi kon khat thu asei le, hitichun Bethlehem a pat a hungin Galilee lam lam sonin, Calvary lang thing cross sunga hung. Meilhei ho lah a vang ahi ta chu sei le ngainom chu na. Mangai thai na mangai da. Prabhu Jesu na leng lak pamatam da. Bethlehem haiba khunduda leng lak thuna thumludana. Mary khoubi mamaduna sakpiduna. Leng lak piduna. Bethlehem haiba khunduda ma leng thar iba matam. Aga te le mei tho. Bhau, bhau, bhalo, bhalo, bhalo. Amun in apo chu na. Ela. Amun dungjuia chu ngai sela. Moirang a kum masa, lockdown masanga chu khatvei kou uva. Meitei style a lecture kabol chu, pung 3 kasei khat chan lulhu lou chu. Oja se Meiteiro ta, karino ne, nakhui naraksidei in, Meiteilonda phajana ngangan, khoi Meiteira hina khanglai, thamoi chai da ko. Ati. As, oja nang, Meitei male te, manba nate ne, Meitei ni ne eise, khangdo, ha. Meitei dan a ingel phat nauva chu khat tejo ilungset dan uve o. Ijeh chu Meiteihon, oja ki lecture si tongan le ti chu. Tongan bai lou pi chu, amaho kahi phat na chu tongan bai ahi. Tai ho la chun. Jesu na, taibang a tuta, lakpa matam ta. Navang a phat ja, na tu lhingset na nahung kinungle. Meitei officer ho, Mao a cheu chu, Meitei officer alung u na lheh ati chu. Ahi chu Meitei pao tho chu val behseh hi chu. Ikai khona mati charaba. Maru ani su jao e. Meitei ho chun hai ma, sire, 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 sire. Matik charaba ti chu mati charaba. Maru ani su jao e. Okay. Hia chu point thum kaseina hin, sumil poute, sopite ho na. Revival hour ahin. Tunia, ahung kai jousen ikilhen ding chu ipi ham? Amasa, Pathen lunglhaina. Anina chu ipi sei uvam? Ha? Pathen thu toh kitoh a hin ding chu kilhen ute, athumna a chombeh a hin ding pa chu kilhen in. Amen. Vannoi in asei jouse, no. Pathen asei ti, yes. Paul in Titus koma lekha ajih a chu, no to the world, yes to Christ. Christan asei le, henge ti ding, vannoi in asei le, no! Ti ding le, Christian ho igimnei diu ta chu, hallelujah. Amen. Min kua na pi, ei to de, tamo, sauno, ei Christian ni. Judi, ei Christian ni. Brown sugar di, hey, tumin leo, ei Christian. Meilhou lai chi ting le na. Ei tai bol a, varu baya de ti le. Meilhou phat a pha, so by force a bol lo. Varu baya de. Sorry. Eiho, eimi te kho khan hi. Min chana don thei na lam ta. Phanu lou da mo. Phanu lou da mo kita i khut lang lhung ta ho la. Sapte khu asei uva kachi kha lou lai chu. America lah a da, England lah a da nga khu. Min chana bu na pi a chu. No thanks. No thanks. Kane poi, kadon poi kiti chu. Kiphatlamna nasei kalse chu. Nadam sunga en nangol di ta. Do you like it? Yes, nangai jeng. No thanks nati le, nakiphatlam jeh a chu, suni lu ka en nangol. Koima chan avel vel in, eimi ho bangin nape hih ve. Eimi ho chu phana lou dem ti khu, ni pen tina ihet jeh uva khu. Ape hon jong kipe thotho chu na. Phana lou dem ti chu kidon them in. Kidon loi loi in. Chi khu chu na. Hilou ham. Hichu chu ipi jeh ham tile, iduhdah lou jeh chu. Iduhdah lou. Hichun tuni lha a, ithujah jouse Pathen phattheiboh hen lang. Kilhen in. Deilhen pa hi chingthei tah in. Lheng u te kati chu ken. Na insung semna a, society semna, community semna, igam le inam isemna uva hin. Vannoi mite bangin thil lheng pou te. Pathen in solar chi kilhen in ati ho ilheng tau te kati chu. Jim Reeves la sem hi geldoh u te, I rather have Jesus than silver or gold. Sana dangka vannoi leiset thil sangin. Leiset pa hoi jouse sangin, ajajan nang nahoi joi. Pathen angainom di chu la. Isol a ihasah diu chu. Chule Sapormeina le Kangpokpi area nasah diuva kadei khat hi. Kachim tauve thim a um. Ahitai sah diu chu. Kihot puma. Thim a um hi. Thenjang langa Zopite kitha chunga chu kache laiya chu, hiche lai hi revival hung lhunna hi chu. Thenjang khopia khu kansah uva le, la kichai thei talou, nupi hon kap puma chu. Kachim tauve. Upa ho sese kap men deh dua, kachim tauve. Thim a um e, um a e, van va lou pi. Kap puma sah u chu. Kei jong agenda bihel a kamo kaka jeng ta. Ipi jeh a kaka ham jong kahet lou lai tai. Mi ho ha kap behseh jeng chu mi chu au dut dut a kap jeng chu. La hi kihai thei mong mong talou chu. Tui cheh, tui cheh, tui cheh chu. Ipi jeh a kachim tauve ti me. Duty po mi chim ta. Hallelujah. Koima pot thei talou, a in dalha thei talou, a kho dalha thei lou. Songkul tang banga um chu. Chim mong mong chu amun le la kitoh val in tin miho chun kachim tauve thim au hi, hung vah in van vah loupi. Hiche laiya mihon Jesu alhangaina chu kagel a, tua jong kalunghal nalai chu. Amen. Kathusei ho jong chu thuduh dai poi, miho dangchah behseh a chu pung 3 chang kasei a koimacha lulhu jong kamu lou. Min mitlhi long pum a Pathen thu ngai. Pastor pa isei val le joupi a sohcha lah a kapon ahi ti chu. Navangphat dan u. Joupi a athili lah jao ding khat tuna na pastor va pang hi. Navangphat chu. Hia hi ama kipah la sah ji kageldoh chu. Mihem hi thina thei a kona igalkai a ahile kihinkhoa kisumil lou chu. Amen. Kei jong paralyze a thi ding sa. Lou jong nelou hela Pakai Jesun man bei a eisuhdam jeh a kahinkhoa kasumil thei lou chu. Chonsetna kaum laitah Jesu Christa in eihung lhatdoh kasumil thei lou chu. Sumil hih ta. Pathen in iboncha dia thu phatthei boh hen lang. Taona nei inge kati. O Pakai, tuni jan chan geiya nangman neipui uvin. Nikhat hoitah in kamang chai tauvin kakipah behseh in nakom kipa thu kasei nahi. Nathu hi athupi dan hi Pa. Nangman nadeipa hi keiho dinga aphana pha ahi ti hi tujan in neijahsah u nakom kipa thu kasei uvin ahi. Jesu, nangin vannoi leiset le asunga um thil jouse sanga, vana um thil ho jouse sanga, nacha le na insung mi dinga neilhen jeh uvin nakom kipa thu kahin sei nahi. Sah tah le, loupi tah le, tamtah neigel bang chun tujan in Pakai, mi hijat in Pathen, nangma lunglhaina, lunglhai jing hinkho kilhen a, nangma thu ngolpi le nathu nasei banga hinga, hiche lampi chun kilhen a, cheu teng le Pakai, vannoi leiset kadam sung uva hi, tahsan chate le nangma nungjui kahinauva, midang toh kibang lou beh a hin ding pa hi kilhen a, hinkho hoitah mang dingin tuni jan hin nakom katao kit uvin kahung kipe uvin ahi. Sopite ho, tuni jan phatna ikihoulimnau, ikiseipeh dungjui uva, kei jong tuni jan a kathu jahpa le kathu ngailhahpa dungjuiyin ken jong kilhen inge kati. Hitobanga hin chu ken jong kakilhen angaiye, kakilhen angaiye, kei jong hiti chun kahinkho chomcha kanei sung hi, hitia hing ding chun kipelhang kati. Hitia hin chu kei dingin lhen ding alom mong mong e ti tujan in kagel in ahi, kagel lhan ahi. Iti uva ahile lungset tah in nakhut jet lam cheh hin dom uvin lang. Hilou chun Pathen kipah ding ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen lang. Itouna mun cheh a hung dingdoh in taona kahin nei ding. Pakai, mi ama changa kihei thei lou ahin, nathu ajah teng le kihei ahi. Mi achama kikhel thei lou ahi, nathu ajah teng le kikhel ahi. Min achama thulhuh asem teng le asem khel ahi, nathu ajah a thulhuh asem teng le asem kha tete ahi. Hijeh chun tuni jan a mi hijat in Pakai, kathu jah dungjuiya kei jong tunia hi kajahpa hi kakilhen ding ahi tia gellhah theina nei jeh uvin amaho jal in kipa thu kasei nahi. Alungsung uva natong na Lhagao Theng jal in kipa thu kahin sei nahi. John, seiju John in lekha ajihna chun, Pakai nangman naseiyin, kathu najah jeh uvin nangim tauve nati ahi. Tuni nathu ajah tah jeh uvin nangin nasungim e ti kahet nakom kipa thu kasei nahi. Loupina nangma hung changin lang. Athu jah u hi alungsung uva natong jing jing tahen.